bonjour, j'espère que vous allez bien. اليوم إن شاء الله غنهضروا على les médicaments. Est-ce نشربوهم قبل ou après les repas? Et bon, concernant les médicaments, généralement sont prescrits sur l'ordonnance par le médecin traitant. Et le médecin va vous indiquer est-ce que le médicament est avant ou bien après le repas, soit le soir, soit etc. Parfois, le médecin n'indique pas le médicament soit avant, soit après, يعني ما يكتبلكمش. Soit les patients هذوك اللي يجوا son ordonnance كيفاش غنقدروا نعرفوا est-ce que avant, est-ce que après, etc. On va voir donc le détail. Anna, j'ai divisé les médicaments هادو trois groupes. Les médicaments qui sont prescrits avant يعني اللي تشربوا قبل et les médicaments qui sont prescrits après يعني تشربوا بعد الأكل et les médicaments soit avant soit après يعني ما عندهمش حاجة محددة soit avant soit après et les médicaments تاع le soir يعني تاع العشية ولا تاع الليل. Première famille واللي هما les médicaments qui vont prescrire avant les repas. On va décrire plusieurs. Premièrement, les médicaments d'appétit يعني تاع l'appétit تاع اللي يفتحوا الشهية par exemple super appétit les sirops etc. Deuxièmement, les antiparasitaires. Les antiparasitaires, t'as les parasites. Par exemple, le candidose, t'as les dire هذاك les diront les enfants, les candidoses. Voilà. Troisièmement, les médicaments d'anémie et t'as le fer, c'est-à-dire les يعطوهم la femme enceinte, surtout la femme enceinte نعطوها الفير, نعطوها l'acide folique, ainsi نعطوها زانيترا, t'as différents هادو كاع تاع l'annémie ندوهم avant les repas. علاش ندوهم parce que pour un bonne absorption باش يصرى لهم la bonne absorption لازم نمدوهم avant. مي parfois هذيك la femme enceinte des fois يجيها les vomissements ما تقدرش تدي هاد لي ميديكامون باسكو هما يديروا لي فوميسمون. واش حنا نديرو نقولوا لها شربي يعني après ندي جوست هذه اكسبسيون. Troisièmement, les pansements gastriques. Les pansements gastriques كيما سميكتا كيما يعني هذوك تاع البروتون ايزوبروتون سي سا ندوهم افو لي غوبا. علاش؟ باش يديروا لنا هما ديجا دي بونسمون يغلفوا لنا لي ستوما باش يجي كيشرب لو باسيون هذاك لو ميديكامون اوتر ميديكامون ما يديرلكش دي كا غرا باغ اكزومبل لي زيشير. لي زونتي ايميتيك يعني تاع لي فوميسمون تاع لي فوميسمون باغ اكزومبل دومبيريدون اكسيتيرا يعني كي تشرب يعني هي كي غادي تشربوا ابخي هي عندها دي فوميسمون تشربوا ابخي دونك جينيرالمون غادي كلي ما دار والو هذاك الميديكامون باسكو غادي تريجيتيه. الوغ لوسكي لا تدي هذيك الباسيون تاعها ولا لو باسيون هذاك يدي افون بون يكون عنده انيفيكاسيتي. Et dernièrement, les musculotropes et les antispasmodiques. يعني تاع الكولون par exemple charbonal plus au carbone méthotrexate هادو ندوهم avant les repas aussi pour la bonne absorption aussi. Le deuxième famille واللي هما non ما نحكي لكمش على الدوزيام فامي نحكي لكم على troisième famille هكا باش تفهموا bien. Troisième famille واللي هي les médicaments qui vont prescrire après les repas. Après les repas يعني ندوهم بعد الأكل. عندنا les antibiotiques. Bon, هذه les antibiotiques soit avant soit après. Les antibiotiques soit avant soit après. Généralement, moi j'ai les classifiés parmi les médicaments qui ont prescrit يعني après درتهم لكم في la famille تاع après le repas parce que pour une bonne absorption. وتاني il y a des antibiotiques qui vont faire donc عندهم des effets secondaires très graves كيما تاع la TBC etc. Bon par exemple تاع la tuberculose ندوهم avant les repas يعني ندوهم اجا يعني يديهم واحد يكون صايم ما كان لي والو يدي تاع tuberculose هما انتيبيوتيك c'est-à-dire l'antibiotique n'est pas fixé soit لو باسيون يديهم بعد الماكله ساعتين سوا يديهم قبل الماكله يعني بساعتين يعني المهم يباعد بين الاكل. لي فيتامين اوسي لي فيتامين فاني كاين فيهم دي فيتامين يديهم ابري لي غوبا كاين دي فيتامين يديهم اجان باغ اكزومبل فيتامين دي يديه ابري بوتي ديجني لو ماتان ولا يديه اجان لو زانك اوسي. لي فيتامين ابري لي كي سون بريسكري ولا لي كومبليمون alimentaires ابري لي غوبا هادوك pour la bonne absorption. Les antiacides c'est-à-dire تاع الارتجاج المريء هذاك بون كيما نوباك لي سيرو تاع نوباك هذا يديهم ابري لي غوبا aussi. بون هذه هي التروازيام فامي. نهضر لكم على الدوزيام فامي اللي هي بيلودوكا
soit avant, soit après. يعني ما كاش حاجة précieux. Bon, on a les ANS. Les ANS, يعني les anti-inflammatoires non stéroïdiens, par exemple clofenac, ibuprofen, biofenac, etc. هادو يديهم donc يديهم au milieu du repas. ما يديهمش اجا. علاش؟ باسكو هما يديروا لنا دي زيستر. ديجا فهمتكم في الفيديو تاع لي زونتي انفلاماتوار. لي زونتيسيف اي لي اكسبكتورون يعني تاع لاتو يعني تاع الكحه. باغ اكزومبل طوبليكزيل، سينيكون اكسيتيرا يديهم اوسي سا ديبون يعني كي يجيه الكحه يديهم. لي ميديكامون تاع الكارديو تاع لوفطالمو هادو يعني على حساب لو ميدسان كيما يكتب لك لو ميدسان ما تقدوش تمدوهم هكا سون اوردونونس. لو ميدسان هو اللي يكتب لك سوا افون سوا ابري يعني سا ديبون. اي لي زونتالجيك اوسي سا ديبون ا نامبورط كال مومون ما عندهاش مومو بريسيو. اي لي زونتي استامينيك هي كا اكسبسيونيل. لي زونتي استامينيك يديهم في الليل. علاش؟ باسكو هما يرقدوا. ديجا هدرت لكم في لا فيديو تاع لي زونتي استامينيك يديروا لا سومنولونس باسكو ils vont passer le barrière hémato-encéphalique. Donc le patient qui m'a heptagil, heptatil, etc. يديهم le soir. Et c'est ça sont les trois familles qui sont classées. Généralement, j'ai globé les trois familles, يعني les différentes classes. S'il y a des médicaments qui n'est pas mentionné, Inch'Allah, نقدر نزيدو لكم après في les commentaires. Et voilà pour aujourd'hui. J'espère que ce vidéo sera très intéressant pour vous. À la prochaine vidéo, Inch'Allah, pour une nouvelle classe ou bien une nouvelle information. À bientôt.